Wo nɔnɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu. Ame nɔ megbe fɔdogba na ame la danye fɔmikɔ, enye kugba nene ma wo nɔnɔ ge. Alele danye fɔmakpɔ kunyagba nene ma wo nɔnɔ ge lo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogba na ame la danye fɔmikɔ, enye kugba nene ma wo nɔnɔ ge. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye, miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo adze. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye, miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo adze. Alele danye fɔmekɔ, kunyagba nene ma wo nɔnɔ ge lo. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogba na ame le danye fɔmikɔ, enye kugbe nene ma wo nɔnɔ ge. Alele danye fɔmikɔ, ye kugbe nene ma wo nɔnɔ ge lo. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Ame le esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogba na ame le danye fɔmikɔ, enye kugbe nene ma wo nɔnɔ ge. Ame yi ke metu o, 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 ame yi ke metu o. Alele danye fɔmakpɔ, yekugba nene ma wo nɔnɔ ge lo. Ame le esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogba na ame la danye fɔmakpɔ, enye kugba nene ma wo nɔnɔ ge. Alele danye fɔmikpɔ, dzonyagba nene ma wo nɔnɔ ge lo. O vi ame le esi o, Nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogba na ame la danye fɔmikpɔ, enye kugba nene ma wo nɔnɔ ge. Wogblɔ be miabe dɔ adze ye, miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo adze la. Wogblɔ be miabe dɔ adze ye, miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo adze la. Alele danye fɔmɔgbɔ, aye kugba nene ma wo nɔnɔ ge lo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Okay. Yo, leke. Yeah, okay. Rev. Leke, eza gado vɔe. Ezã do. Míawɔ be míedzi be míagava agava fie ŋu eʋe dukɔ. Gake menye be ɖo míenye wu eʋe dukɔ o. Ke boŋua sue ke Mawu na mía ye mí míava na míana mía viwo nanya. Vevie ŋutɔ eʋenyigba radio. Okay. Eʋenyigba radio ye míele. Okay. Ede ʋe, ede blu, ede afi sia afi. Ta medzi be ma akɔe da ɖe gbɔ abe Rev Sefa dzi. Church ke ne tso, wo ŋutɔ ɖe church ke ne tso. Nye ƒe church nye Victory Bible Church International. Victory Bible Church International. Nye ƒe branch nye Takla branch. Ke míako mɔnukpɔkpɔ ya akɔ do gbe na ame vevi aɖewo. Ne ame eve aɖe le asiwò nàdo gbe na ame eve pɛ ko. Mi do gbe medo gbe ne míaƒe dukplɔla Excellency John Dramani Mahama kple míaƒe Bishop gã Bishop Taki Abɔe. Ale be nana ɖeka ŋkpe ɖe makɔ Bishop Eleblu hã kɔ kpe akɔ kpe ɖe ŋu. Enyo ŋutɔ. Ke nye hã makɔ mɔnukpɔkpɔ ya emakɔ do gbe ne míaƒe bubutɔ Honorable James Egunu ye nye ame yi ke nye Volta Regional Minister heyi ke Volta dukɔ dzi kpɔm fifi le fia. Mía katã míenya be ye nye ame yi ke ko ate ŋu adre Volta ɖo. Ta míegbe dom nɛ vevie tɔxɛ. Ke gakɔ kpe ɖe ŋua, ame yi ke míekpɔ be ehiã ganye kpekpeɖeŋu ɖa nɛa ye nye Honorable Esiki Amibu Presidential Staff. Míagakɔ yi hã gakɔ do gbe nɛ vevie ŋutɔ elabe ame woame eve ma la, míeka ɖe edzi be woate ŋu tu Volta Regional eɖo elabe dukplɔla te kpɔ wo be memawo koe yeate ŋu ada ɖe afia kple susu be ŋka ne woate ŋu tu Volta kple ehofiawo katã, Volta fiawo katã. Rev, enye nu yi ke dzɔdzɔm fia le dukɔ me fia. Dukɔ me va gblẽ. Míedzi be míabia be ŋka tututue dzɔdzɔm ko hafi wòhiã be mía viwo dzi míele fia, mía viawo la, a. Mogagbe se. Prof. Nyemenye nuka gbɔ wòtso o lo. Ta ewɔ abe gbɔgbɔme fofo enea. Nu yi tututu dzɔdzɔm hafi mía viwo mete gagbe sem na mí o. Medzi be ne nana manya. Alo Prof. nana ƒe dukɔ nanya. Hafi míawɔ nu sia nua be gbedodoɖa dze nu sia nu gɔme. Nyateƒee. Ta míakɔ nu sia nu akɔ de asi ne Yehowa. Mía ade ta to ado gbe ɖa. Amen. Yehowa amenuvela ƒe Mawu ŋusẽwo katã tɔ míekafu wò, míeda akpe na wò, míedo wò ɖe dzi. Míekɔ bubu kple kafukafu kple akpedada na wò. Elabena ne èle nu sia nu ma, enyo na. Nu yiwo katã xe gblẽa le wò gbɔwò la, enyo. Eya ta míegakɔ kpekpe ya kɔ nyrɔ ɖe wò ʋu la me. Míebia wò ŋusẽ, míebia wò gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe asi be nege ɖe eme. Mía vi yiwo katã xe dze aglã, xe woƒe agbe mele sɔsɔ le wò nya la nua, wo katã atrɔ. Míebia amenuveve gã ne Ghana dukɔ godoo, Volta fiawo katã, ame sia ame ke nye Volta vidzidziwo kple Ghana vidzidziwo katã, míebia amenuveve gã na wo eye míagabia amenuveve gã ne Ʋenyigba TV be ame sia ame si le teƒe TV ya kpɔm ke le to ɖom ke le nu srɔ̃a, medo gbe ɖa be amenuveve gã neva wo dzi le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Ame kɔkɔewo katã nexɔ dzi be amen. Amen. Prof. Ɖe se va dzi. Enya ɖeka ma gblɔ ye be ɖe. Dukɔ me megblẽ o. Dukɔ me le ke wòle tso gayime ke woɖo dukɔ ya ta, nenema ko dukɔ le. Dukɔ megblẽ o. Abe le yi ke wobe anyigba dzi, anyigba, anyigba nyo gake menɔlawoa, wogblẽ. Dukɔ me, me, me ya gblẽ o. Dukɔ me viwo yɔwoe gblẽ. Efia be mia ŋutɔwoe gblẽ edukɔ me. Yes. Elabe ye Mawu dziƒoʋĩtɔ ye wòwɔ anyigba alo wò xexeame godo da ɖia, aleke ko enu kekem, eza dodom, nenema ko wòle ema. Nenema wòle. Gake egbeviwo alo mía dukɔmeviwo ye va dukɔme gblẽ. Mele Yes. gblẽ le. Dukɔmeviwo le anyi, dukɔme gblẽ. Elabena nenye be wobe xexea me gblẽa, ele be ɣe nedze tso ɣetoɖoƒe neva yi ɖe ɣedzeƒe. Gake tso blema la, efi yi ke ɣe ya dze to ko la, fi mía ko dze to, fi yi ke woɖoa to ɖa ko, fi mía ko ɖoa to ɖa. Eza hã dodom. Eŋu le keke. Ta akpɔ be dukɔ ma, menye dukɔ ma katã gblẽ o. Dukɔmeviwo alo míaƒe agbenɔnɔ egbegbe yɔwoe le nu gblẽ. Ne mi gblɔ be mía viwo le gbegblẽa, babia nye be gbegblẽ aɖe fi ka tso? Agɔ menɔ anyi kpo ƒoa ya o. Egbegbe ne wobe ɖeviwo le gbegblẽ, nukawoe na ɖeviwo le gbegblẽ? Ame woame etɔ̃ eya eya he vi. Ame gbãtɔ ɖe. Ame gbãtɔ ya nye dzilawo. Evelia enye dufiawo. Etɔ̃lia ya nye dukplɔ edukplɔhawo. Dukplɔhawo. Ke sɔfowo ɖo mo le me o. O sɔfowo le me. Elabe Gake ɖe. na dzɔa wogblɔna be ee yewoe na gblɔ ge na o o sɔfo lo kɔ vɔvɔ nɔna wo me. Alo tsitsawo kura hã la meka ɖe edzi be tsitsawo nɔna me. Mebe ɖe. Ne viwo ŋgbegblẽa wogblɔna be yewo na wo report ge na tsitsa. Ko meka ɖe edzi be vɔvɔ nɔ me. Nuka tututu ya dzɔdzɔm fia ko fia ko ɖeviwo megato ɖo me dzilawo o, megato ɖo me tsitsawo o, megato ɖo me sɔfowo o. Nuka gbɔ wòtso ko? Mi gblɔna na ɖe be gbegblẽ. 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 Nke hena gbegblẽ vɛ. Gbegblẽ ɖe. Nu geɖewo hena gbegblẽ vɛ. Gbegblẽ ɖewo ɖe. Wotsona dzila ɖewo gbɔ. Ne me be dzilawoa, ke mi efia be dzila ɖe sia ɖe. Dzila ɖewo alo dzila mawɔnuteƒe ɖewo gbɔ. Abe vivie ne dzila ɖewo le, nenye be woƒe vi ke ke nya kpɔ kpɔ be magogbo vi woame eve. Ke nya ɖo akɔta ne wo koa. Ke mi wodze egbe manya ta le nuwo de to me ne ɖeviwo. Ɖewo va bia wo ɖeviwo be ɖe mele mia tɔwo kpɔ oa? Dzila ka tutu ye nya ma gblɔ? Nyɔnu loo alo fofoa ye nya ma gblɔ? Ne mi ne mi be dzila nyɔnu alo dzila ŋutsua, ŋutsuwo wɔnɛ, nyɔnuwo hã wɔnɛ. Agblɔ be mele mia tɔwo kpɔ oa? Eye mia tɔwo ke mi le nu yi wɔ, mia tɔwo ke mi le nu yi wɔ. Ne nya dze nya miawo gblɔ ɖe ɖeviwo to me koa, wòle gbegblẽ ƒe mɔ ta nɛ. Ɖewoa, ɖevi ɖewo li ale gbegbe be nu yi ke wò dzila le wɔwɔ le aƒe mea, ɖevia le srɔ̃m. Ele srɔ̃m. Ne wò dzila te ŋu bɔbɔ nɔ anyi ayɔ a mi kpli nɔviwo miava bɔbɔ nɔ anyi anɔ ame ŋu nya gblɔ. Ne nya le ame ŋu nya gblɔ le ɖevi ma gbɔ koa, ɖevia tse le srɔ̃m. Magblɔ nya ɖe na wòe. Ok. Ɖevi ɖe ɖe wonɔ sukuxɔ me eye wo dzilawo va nɔ woƒe tsitsa du. Ok. Le ɖeviwo gbɔ be yewoƒe tsitsa, woƒe tsitsa ewɔ nu abe lidzi. Nka. Akpa aɖe ko yɔ be lidzi. Ah, lidzi. Ke enuɔ lɔlɔ fún. Tsafume lidzi ma. Yɔ ne be parakuta. Yes. Ke ɖevi wonɔ ɖevie wonɔ nya gblɔ le ɖevie gbɔa. Efia be dzila ɖewo va nɔ. Tsitsawo du. Le sukuxɔ me. Ɖeviwo gbɔ. Efia be ɖevia mate ŋu abu dzilawo. Ke ɖevi enya gblɔ me le ke ɖevia va yi suku ɖe. Ne wònya kpɔ tsitsa ƒe ŋkume koa ete nu koko. Ne wònya kpɔ tsitsa ƒe ŋkume koa ete nu koko. Ya tsitsa biɔ be ah yi le nu fia nu katã wòle nu ko hã. Ya be o yi dzilawo be wòanɔ abe lidzi ya yi kɔ lidzi ɖe asi. Ok. Ta ekɔ lidzi hã kɔ ɖe asi. Ok. Wokɔ yi sukuxɔ me. Ta ne wòkpɔ lidzi le kplɔ ta ke kpɔ tsitsa ƒe nu. Aha oh ok. Ke ni ete nu koko. Ko dzila ma tɔgbi ɖe ŋka ku leke wònya míagblɔ ne dzila ma. Menɔ gblɔ be ame ɖewoe ke nye dzila ɖewoa ne nye kplamase ya adzidzi ma kpla. Ok. Dzi ame gege nye kplamase ya adzidzi ma kpla. Ta ne dzi ma kpla tse yi ɖe vivi fa adzi nu ta. David, medzi ma bia nye o lo. Etsa nyɔ nya nya ŋɔli o meɖo míetsi nenema ya o lo. Mía ŋɔliwo, míawo dometɔ ɖeke medzɔ o ɖe. Ne mía dada enya gblɔm na mía, ne mí míasi o, mía fofo va ƒona mí ko ava nyena gbe ɖeka le mía dzila kple mía fofowo si. Gake egbea alo gbe fia, ne dzila nyɔnu enya gblɔm ne fofoa alo fofoa enya gbem ne via, dzila yɔ ge be tsoo neva ne yeado dɔe, neva ye nya gblɔm nɛ mesem oa, ko dzila nyɔnu ma evi fif evi fofo enya gbem ne via dzila nyɔnu ayɔe be neva ne yeado dɔe. Agbenɔnɔ ma ɖe enya kplɔ kɔ via de ŋgɔe. Agbalẽnyanya ɖo. Eye minɔ yevugbe ɖe do be human right. Okay. Human right ƒe nya ma ɖevi ata tso ava kplɔ ava kplɔ dzila kɔ yi ɖe court. Vɔŋue. Ata la report evie le dzila le police station. Ta human right ma eva na ŋusẽ ɖevi ɖewo ale gbegbe be nu yiwo ke nye nu madzegadzi woa woate ŋu awɔe faa. Ta ewoe ne ewoe dzi vi fofo le nya gblɔ ne ɖevia ke dada be va dɔ ne tsɔ va ne yeadɔ dɔ yi ke wu me nya o ke ka asi ɖevi ma wa dzila ta dada va la report wɔe wa le wɛ. Dzila tsɔtsɔ ge ɖe ŋu. Dada va report wɔe wa le wɛ. Dzila dada na va report. Ewoe fofo. Fofo. Be o o o stand against yewoƒe right yewoƒe dzɔdzɔenyenye. Kodaditɔ ye nye ma. Yes, eya ta mi le gblɔ be ɖe ele be ame sia ame ɖe nege ɖe eɖokui me. Ne mi gbugbɔ yi ɖe eme me. Biblia be mi bia blema mɔ ta se be woafia mi. Babia be emɔ ka ƒomevi ye. Ame ɖewo ɖo be blema mɔa womese egɔme o. Ele yi ke xixi mía tɔgbuiwo he mí tsã. Ebe míawo egbe egbe mí mí le ame zum. Ne míawo míeɖe asi le míaƒe viwo ŋu, womete ŋu le wo he nenema o. Ne mítsɔe ko be o, míkɔ kpɔ dzi dzivi si ɖe ehlɔ̃ ye. Ye ma bia wo fia. Ne dzivi ke womete ŋu le he o, eke wo ŋutɔ wo ŋutɔ va wole ɖevia pampa ye, woanɔ ɖevia wɔ abe koklozi nene. Ne ame wɔ nu gbegblẽ kura ŋutɔ tsia, ewu dzila woate ti ame yi ala dzu nui ne ne ɖevia. Ke míele mɔ gbegblẽ ɖe ta ne ɖevia ƒe ŋgɔ gake manyamanya ta ɖevi geɖewoa wonɔ anyi gblɔ wa wofifri anɔa nu sia nu keke dze wo si. Ke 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 nyuitɔ ye ma wɔme dzila ma dzila aɖewo la. Dzila aɖewoa woƒe nuwɔna eya nye nuwɔna gbegblẽ. Okay. Because ne wò nye dzila ke etsɔ me le asiwò ne viwò ɖe ne viwò le nu gbegblẽ wɔa ɖe woahe to ni. Ke mía tɔgbui be nyamewo gblɔ be wobe dzivi sia alo dɔ hɔn ɖe nyateƒe nya wònya. Nyateƒe trolo wònye. Elabena wòe dzi ɖevia. Ne ɖevia dzi wɔ, ewòe kpɔ ŋusẽ ɖe ɖevia dzi. Ewòe kpɔ ŋusẽ ɖe ɖevia dzi. Ɛɛ, ya ta Biblia tso be mègaɖe ameƒoti ɖa le ɖevia gbɔ. Gake fifia míkpɔ ameƒotia, míkpɔ va ɣla ɖe megbe. Joseph ne ewoe xe eviwò le nugbegblẽ wa gbe ma nyɔnuwo xɔlɔ̃na nu woƒe viwoe. Woƒe gbɔtokpo ɖe exɔlɔ̃ nu nu vi. Gake gbe gbɔ egbɔtokpowoe ɖe megali o. Gake ame aɖewo nɔ gbɔgblɔm be gbɔtokpo mexlɔ̃ nu wo viawo ɖe. Ʋegba ɖe ɖe wotrɔ gbotom ɖo alo leke wokɔ ʋegba. Ɛ woƒe gbɔtokpo ya xlɔ̃ nu vi. Via. Elabena nu ke ke dzɔ ɖe towo dzi ɖe. Hafi wotɔ. Hafi wolã to ɖeka nɛ ɖe. Ok. Ata ata gblɔe ne vie be ɖe evi ne le nu ke wa ɖe woalã to wɔ lo. Elabena ne wokɔ eto lalã kɔ fia vie ɖe evia anya be yes enu yi ke yi yi dada wɔ ɖe eya ke na ete yi tɔ yi dada hã ƒe to wa ewa nu ka elã. Lã. Gake ne ke mekɔ eto lalã fia o ɖe mele nyanya gbe be ɖe enu ma dzɔ ɖe yi nɔ ƒe to dzi o. Ta woyina gbɔgblɔ be egbɔtokpoa exlɔ̃ nu via. Yes. Rev, eke nya ma ke mía tɔgbui esrɔ̃e gblɔ be wobe migbe nya ne mía viawo ne míahe wo ɖe dzɔdzɔenyenye dzi be dukɔ natsi ɖe edzi ŋusẽ kple kalẽme ɖe tugbegbe si wònya alo dzagba ƒe sika hafi míate ŋu agbe nya ne mía viawo. Wobe eduawo mi le kewɔnu enye nunya sia nunya tɔ dzi do ɖe ŋgɔ enye gbe sia ame ƒe agbe awɔ segbedzi wobe lé du ɖe te. Vidzaglawo mi bɔbɔ mia ɖokui míaƒe agbenɔnɔ ne sɔ le akpa ma gome ɖi leke wone kpɔ tso ŋu. Ne wobe vidzaglawo ne wobɔbɔ wo ɖokui ɖe. Ba ame kawoe nye vidzaglawoe? Leke vidzaglawo wɔƒe le dodo? Eya ko nye to maɖomaɖo. Enya be vidzagla ɖevi aɖewo lia wo dzilawo dzila aɖewo gba nya na wo gake mewosenɛ o. Ya woyɔ be kplamasewoe. Ɖevi ma woyɔna be kplamasewoe. Kplamasewoe. Ok. Ta ne yɔ kplamase ma yi ɖe vidziƒe ɖe. Nu ka wòhiã be míawɔ fifi lae fia ne kplamase nyenye ma la natɔ? Nu yi ke míawɔ koe nye be ele be ne mígbugbɔ mía ɖokuiwo kɔ yi ɖe blemamɔwo dzi. Blemamɔwo dzi. Ne ɖevi ɖe le nugbegblẽ wa la, ame sia ame ahe to nu afia nu yi be nu keke wɔ le la nugbegblẽ. Ok. Ke ne nya be yi le nugbegblẽ wɔa, etsɔ ŋkea ko ame ɖe ƒo gbi me na wa. Eye o ma ƒo ɖevie tse ko. Nu yi ta ke ele ɖevie ƒoa ele be nana ne nya. Meɖe kpɔe se nya ma. Meli kple o. Ne ɖevi ɖe da asi detsi me ɖe, o ma lé ko adze ƒo o. Ok. Ele be nana ne nya be asi ma ko de detsi me ɖe. Enu gbegblẽ wo mewɔna o. Ok. Efi ƒe mɔ míeto o le. Ke mi ko ƒoe ɖe ta ɖe. Ke mi nya nu ke ta wo he to ni. Gake ne ke ɖevia wɔ nu gbegblẽ ko le ati ɖe dzi fia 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 woƒoe. Eya tse ne wògayi ɖe ɖe wɔƒea agblɔ be o ne mewɔea ɖeko woaƒom ko evɔ. Ta nu yi ta he ɖevia ele to he ne ɖevia ele be nana ne nya. Be nu gbegblẽ yi ke wɔa eya ta mele to he na wɔe ɖo. Be ŋke la megawɔe o. Gake ne wotsɔ kɔ ke ƒo ɖevia koa, eya menya nu ka ta ƒe woƒoe ɖo. Wotsɔe ko be wobe yi de asi detsi me. Enu ke ke wòava he vɛ tsɔa, womegblɔe nɛ o. Eya ta akpɔ be egbegbe ame ɖe ame ma tɔgbiwo ne wova tsi ɖe ke va xɔ le dɔwɔƒewoa, nugbegblẽwo tɔ anɔ dzi yi le eƒe dɔwɔƒe. Ne wònye amegã, abla asi ɖe game. Ok. Elabena abla asi ɖe detsi nɔ me. Ta ne wòkpɔ gatsi ale kpɔ abe detsi. Ok. Afɔ lãkɔwo ɖu le eme. Ta ne ke wògava ɖo Ghana alo dɔwɔƒe ɖe ƒe ga dzia, afɔ lãkɔwo ɖu le detsia me. Enana mi eʋe mi Ʋenyigba TV tɔwo nyanyam be wɔn de xexea me godoo gbɔ. Meka ɖe edzi be Ʋenyigba TV-a ede ʋe de blu. Ede afi sia afi kloe. Ta egbɔgblɔm be nu ya ke dzɔdzɔm fifi laa ya, ke dze be wòagatrɔ yi ɖe megbe. Abe aleke ko mía tɔgbuiwo he mí tsã, mía mamawo he mí tsã, yi gblɔ nèle be míagatrɔ yi ɖe megbea? Yes. Efiawo wole eme. Etsã ne míewɔ nugbegblẽ le ɖevi mea, efiawo wohena to na mí. Yes. Mía nyruiwo wohena to na mí. Yes. Mía tɔɖiawo wohena to na mí. Mía tewo wohena to na mí. Yes. Mía dzilawo ŋutɔ hã wohea to na mí. Yes. Ne ɖeviwo nugbegblẽ le gbɔdomea, amewo hena to no hafi wogakplɔna wo gava dzilawo gbɔ. Mía dzilawo gaƒona mí tena ɖe edzi. Gake fifia ɖe, mí ɖe míatrɔ yi ɖe megbe alo alo leke míewɔ ge fia? Ɛɛ, ne wogblɔe woatsi na wò be ɛɛ blema bu. Blema bu. Ɛɛ, gake blema mebu o. Ok. Nu yi ke ta na blema mebu o nye be. Ne ɖevi ɖe le nugbegblẽ wɔ agbe, he ete ŋu nya nu ke ke he enu ke wo he mi le ehe he le wo fia ɖe mɔ nyuietɔ dzi be ne wotsi no megatra le dzi oa, akpɔ be ne ɖevia he le nugbegblẽ wɔ agbe he he to ni he na wònya be nu yi ke wòwɔ mewɔnɛ o. Akpɔ be etsɔ ŋka ɖevia magawɔe o. Eye enu ɖeka tse nye be ɖe ne ɖevia wɔ nugbegblẽ gbe xe ekɔ atike ƒoe yi ɖe etsɔ ɖe ne wògawɔ nugbegblẽ bubu ɖe megale be akɔ ati agaƒoe o. Akɔ ayɔe da ɖe anyi axlɔ̃ nui be nu yi ke wòwɔa womewɔnɛ o. Ne wònya be nu yi ke wòwɔ womewɔnɛ o eye wòmegaƒoe gbe mi gbɔ lo ke akpɔ be ŋkeke bubu ne wògawa na ɖea wogakɔ kpe ni wòga raise ke mi nya be yi mele punishment ɖeka dzi o. Ɖewɔe ne ke wògawɔ nua woagakɔe akɔ yi ɖe te punishment vovovo ne wole punishment vovovo na wɔe ɖe. Etohehe vovovo. Yes, wòakpɔ be woƒe nɔnɔmea anɔ difference. Ke mi ma gblɔ be ne yewoa nua ɖeko woaƒo yi o. Ɖewɔe ne ke wofia elã ɖu le detsi ma. Ne ke woɖa nua, tohea nye be woma ɖu lã o. Elã ke ke woaɖu le detsia ma woɖu ta wɔ xoxo. Woma he nuɖuɖu ƒe to ne ɖevi o. Gake ne woɖu nu ne meɖu lã, mevia be le kuku gbɔ. Ke tsi ni be ɖe elã ke nu ke le detsia me ke etsɔe ke ɖu ɖe. Eɖu ta wo. Aɖu akpla ɖe dzi. Ta na ɖu la, na ɖu akpla ɖe dzi. Fufu ɖe dzi lo. Ne efufu ye. Alo alo aɖu mɔlu ɖe. Wa ɖu nu sia nu ɖe dzi. Ah, ok. Ke mi o nya, ke mi ya tse le susu me be ne yi gava da asi detsia me la, yi ga le yi enu ƒuƒlu ɖu be. Gake e e ho ɖu nua do ŋgɔ, ho ɖu lã do ŋgɔ ese vivie ɖe ve me xoxo. Gake ko va le nua ɖu ke lã me kpe ɖe ŋu oa, e akpɔe be o, no ɖuɔ nu ƒe ɖuɔ lã ɖe dzi. Ok. Fifia mi nya ɖe gblɔm vevie ŋutɔ. Enya yi gblɔm míele nye be mía vi ŋutsuviwo kple nyɔnuviawo gake nyɔnuviwo hã míegagbɔna va wo gbɔ ko gake míagblɔ ŋutsuviwo tɔ. Ekpɔ le yi ke ŋutsuviawo yi ke woli fifi le fia kɔa, nu kee nye nu wɔm wole fifi le fia. Goɖia dom wolea, talegbea dom wolea, talegbea eva sa drikame no. Talegbea esa drikame. Ke sɔpɔta ya ke ne nu te yi ke medzena oa, eva zu atsyɔ̃ɖonu. Godia katã wolé ɖe wo wo wokɔkɔ yi mea, ɖe eme godia katã va dzedzem. Eɖo beleti le godia dzi ne woabla, beleta le edzi pɛpɛ gake la, wotɔ gbɔ agalé godia ɖe asi aleke aganɔ hehem akɔ nɔ yiyim. E godia kadodoe nye ma. Vovototo le le taflatse mía viwo yi ke godi mɔ tɔgbi do fifi le afia nye ŋutsuviwo ɖe. Ah, etsa aɖaʋatɔwo míeyɔna be tsukunɔwoa, woawoe dona godi mɔ tɔgbi. Fifia mía viwo hã va do fia ɖe, ɖo míegbɔgblɔm be ke míakɔ wo sɔ kple aɖaʋatɔ ma oa? Ahan. Be godi dodoa? Ekpɔ be nu yi ke ome nu ame ɖe menya nu fia yi ne xɔ gale wa ke mi fi mi wa dza ti enya ɖe gbɔgblɔ me le. Okay. Ŋutsu ɖe le woyɔ be Otofista. Otofista. Yeah. Otofista. Otofista ma. Mefi ne le si o. Oh, okay. Ta Otofista ne o ne o do awu ɖe sia ɖe trousers o nu sia nua mi gena le eƒe mefi dzi. Oh, okay. Ke mi akpɔ be enuawo pete ko do la eva le eƒe eta gɔme. Oh, okay. Ke ne wo le eta eƒe ta gɔmea ɣeaɖewo yia beleta ma ma ne wòbla beleta tse akpɔ be mefi si ƒe si manɔmanɔa eya ta ne ko do nua tse nua le tatara le ŋu. Beleta ɖe ɖo mɔta mia ɔta. Oo ne ne wòbla beleta ke mi akpɔ be enua ko doa eva le ŋu abe skirt. Ezɔ nya ma. Ahan. Ta wo nɔ nua do si gbeɛ ɖe. Yi srɔ̃m wova lea. Eya gblɔ na ame le be ɖe ko le nua do si gbeɛ ɖe. Ame ɖewo nɔ gbɔgblɔ be every mistake is a new start. Okay. Ekpɔ be ke onua do si gbea, amewo nɔ ko gake gbe ɖe eya va zu nudodo na ame kewo si ke me fi le. Eva zu atsɔ ɖo wo ŋu. Ke ame kewo si ke me fi le. Okay. Eya va zu atsɔ ɖo wo ŋu na wo. Ame ɖe ƒe vodada, ame nye be vodada tso. Magblɔ be edzɔ eya me nubua wɔe yɔ. Efia be ya me fi mele si o ta no do awu sia awu melie ɖe me alɔ ali kɔ ni. Maria ɖo li fia ko nye be ne do ŋu kɔ mata li ɖe ŋua. O ekpɔ be ɖe ne mi do ŋu ɖe miaƒe me fi eya ta Mawu wɔe ne mi ɖo. Okay. Eya ta Ɛɛ ne edoe sigbe ɖe, eya le enuɔ lé ɖe ŋu megbe. Ok. Eya na tse nu ne wodo wo awu tsia, wòdza eme. Ok. Gake wu ame ɖe ke ɖe, ne autopista wònyo, metui le asiwòe. Ok. Ke ewòe wòva do wu awuɔ, wòva le edrika me na wòe. Ok. Ke mi ke le zɔzɔa, ele zɔzɔ patrapatra be ego gblẽ. Ekpɔ be blema ne ame ɖewo gblẽ goa, womete ŋu gazɔ nyuie ɖe o. Ta akpɔ be enu ma ame nyuiwo tɔ ya míagblɔ be dɔléle wònyo. Enye dɔléle. Ta ele be ne mídi atike ne dɔléle ma. Biabia nye be atike ƒomevi ada dɔ ma. Enya be atike ka tɔgbi ene? Ahan, akpe ne Mawu be ebia be atike ka ƒomevi. Atike ke ƒomevi ke ate ŋu ada dɔ ma nye be ayɔ ɖevia axlɔ̃ nui, counseling. Ne ena ena nuxlɔ̃amenya ɖevia ɖe, wokpɔ ɖevi ɖewo ɖe, ne wokpɔ nuwo le wo nɔvi gbɔ, wole wɔa ɖe, wobu be nu nyui. Ɖevi ɖe do nu ma gbe ɖeka gbe, Ne me yɔe ke tsi ni be ɖe efo me me yɔe ko be he ewo ɖe enu ke ko do me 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 ɖi bubu mɔ ewo ɖe ayi dzo mavɔ me ao ne be o efo ekpɔ le yive do nu ya ya be ya be ɛ enya be bubu me blibo nyoa ya be ɛ ya be ele ke wa ƒe nya be bubu me yi nyo elabe ebe ɛ ele yi ke yi le yi ƒe nɔnɔmea Me dia be ne ya do enu yawo tɔgbe o. Eme nu kata le do be wo. Ixɔlɔ̃wo tso le do. Ye me bia se, ye me tsi ni be ne le nu do alea ke yi ɖe dɔwɔƒe ɖa, wo me le xɔwɔe gbɔ. Woabu be gbevu ɖe enyo. Wo me bu ame o. Ta ne me ga do nu nenema, ya be ho efo me ɖe ku akpe. Yi ma ga wɔe zɔn. Megatrɔ ŋkeke bubu ne. Megava nɔ ɖevi ma spy. Ne anytime ko do awu la, ene de me. Ebla belet ɖe edzi. Ewɔ ataki. O gbe ɖe ke meva do go ye me be o ma ewo ƒe nɔnɔme gale tɔxɛ lo. Ɖeko ɖi osɔfo ɖe. Ya be o nyateƒea. O ye me tsi ni be ya ŋutɔ ni kɔ efun da ɖe eɖokui dzi. Ni ɖe eɖokui. Ne kpɔ la, ko wòɖe eɖokuia, me be ele wòkpɔe yi. Ya me be ni ni forward eƒe formal picture ɖe, enu ke e e official picture ɖe, ni for ni forward yi ne kpɔe ɖa. Vovototo le ema. Ebe ekpɔ be ale yi ke ne te ŋu dze agbagba exlɔ̃ nu ɖevi ma, meka ɖe edzi be ɖeviwo yi ke le dukɔ me fia la, wo sugbɔ zã, mete tsatsa ge le wo dzi o. Ke ne wowɔ nyo ɖe, mía tɔgbuiwo yɔna be edufiawo ɖe, nenye be edufiawo Wote ŋu edze agbagba eƒo ga ne dukɔ ƒe ame yiwo tɔgbi ŋma do ŋkɔ ne wolé wo kɔ ne wokplɔ wo va edufiaƒe me ɖe, meka ɖe edzi be ŋma ɖe matɔ kaba wua? Atɔ kaba wu gake le ŋu. Gake ke ke ye ganye kaka. Gake ke ke le ŋu nye be ɖe, edufia ke le nua fia me be ɖe, edufia ma hã evia le nu ma do. Ee. Eze nya ma. Ee, ta nenye be be dufia eɖe gbeƒã, ye dufia ɖe gbeƒã kɔ, meka ɖe edzi be nu ma ɖe ma ma mata sia. Ee. Ne du ne dua nanyo, ne sɔhɛwo nanɔ eme. Mègaxo mí dre dua ɖo, dua nanyoa, sɔhɛ nanɔ eme nyuie. Míeɖe kuku ne dufiawoe. Dufiawo, miwo ŋɔ ne woanyo. Egbe wobia ɖe kuku ne dufiawo ɖe, ne dufiawo na wo ŋɔ ko ne ŋɔ nyo. Elabe ne fia ɖe gbe kɔ, meka ɖe edzi be ame aɖeke ŋɔ ata challenge o. Enya nu ka le dzɔdzɔ vivi la? Eɖo ŋku dzi be tɔgbia ƒe de gbogbo me fia. Nu ke wòwɔ va yi kpɔ ye fiafiwo va xɔ dukɔ ya le hodu me lo, hodua me. Ŋdɔkutsuwo hã wofifim. Ko efi e ehodua me katã va zu efi ɖeɖe. Nu ke tɔgbia ƒe de wɔ. Ebe kpovitɔwo ne mote ŋu dua dzra ge ɖoa, ne yewoawɔ wo ŋka, ata ɖo wo ŋu na ma. Yewo ŋutɔ yewoadzɔ dua. Wobe yewo ŋutɔ yewoadzɔ dua ŋu. Edua me fa wa. Ke ye fia ɖe gbe ɖe ŋke yi dzi. Ɛhɛn. Ao ye fia ɖe gbea ŋke yi dzi. Edua me fa. Edua me fa. Edua me fa. Ekpɔa, enya nu ka dzɔa? Gblɔe na mase. Fifia ne ame wolé fiafi. Wokɔ yi ɖe police station. Okay. Kasia within 2 seconds koa, fiafia gagbɔ va aƒeme. Fiafia ŋutɔ egbɔ va ɖo aƒeme hafi Automatic. amea be report ya. A eva aƒeme automatic. Gake blema ne wolé wɔ ɖe, wole kplɔ wɔ gbe, akɔ yi ɖe ʋɔnudrɔ̃la gãwo gbɔ. Woatrɔ ʋɔnu wɔ ɖe dzɔdzɔenyenye nu. Okay. Woadrɔ̃ ʋɔnuwɔe ɖe dzɔdzɔenyenye nu. Woadrɔ̃ ʋɔnuwo ɖe dzɔdzɔ. Dzɔdzɔenyenye nu. Ta ne wodrɔ̃ ʋɔnuwɔe ɖe dzɔdzɔenyenye nu ɖe, etsɔ megagbɔ fiefie gbɔ. Ok. Elabena fi ke wodrɔ̃ ʋɔnuwɔe kɔ yi ɖo ɖe, wodrɔ̃ ʋɔnuwɔe tu de se ŋugbe ɖe, efi magadzro wò ŋkɔ. Efi magadro wò. Ɛɛ. Ok. Eye ame ɖeke tse magakpɔ wò be ɖe egava va tsɔ ame ɖeke ƒe nu. Ok. Elabena ne fia, efiawo ŋutɔ le duɔ dzɔ ɖe, wole duɔ dzɔ gbe kple woƒe poliswoe, woƒe pri, eh, prison officerwoe, Wo katã. woƒe, woƒe ame, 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 amekɔ, amekɔwoe, woakɔ dɔ, dɔ eduɔ ŋu. Dɔ ŋue, ok. Ta ne wolé wɔ ƒe kɔ ne woƒe prison officerwoe ɖe, woƒe vɔ pri, pri, prison officer, wo, wole akpɔ gbɔwɔe. Ok. Wodzra wɔ ɖo nyuie ɖe. Anyo ŋutɔ. Etsɔ me gagbɔ vava gbe ɖe. Agava fia ame ɖe kɔ. Ta menye efia wo be eduɔ kpɔkplɔ alo Eduɔ kpɔkplɔ ɖe dede dedietɔ ma. Gake gbe ɖe, ne wolé ame xe kɔ ne kpovitɔwo ɖe, ne xe kpovi, lé abe kpovitɔwo ne kɔ ame ne ʋɔnudrɔ̃la, ʋɔnudrɔ̃lawo ɖe, ne kɔ ame kɔ yi ne yi ne gaxɔdzikpɔlawo ɖe, kasi abe yeanya kɔa, ame ɖe le ana ga. Ame yiwo ke mesi television kaba o, meka ɖe edzi be míele eʋenyigba TV ya míele. Ye mía katã míe nu srɔ̃m tso mía nɔnɔewo gbɔ. Ta ame yiwo ke mesi TV-a oa, ne wo mía kpɔm fia, mexɔ wo Rev. Esefadzi Ahali ɖe ekpɔlixɔ me. Enye ŋutɔ woyɔnam be Vincent Ehodoli gake ame geɖewo yɔnam be Etɔgodomakpa. Ke ne woyɔm be Tɔgodomakpa, magblɔ be edro gbɔ meɖui o. Ta míele Eʋenyigba TV fifi le fia. Ta ne ame aɖewo be yewoadɔ dzɔ le xexea me godoo. Ʋenyigba TV ele afi sia afi ƒio. Ele Ghana godoo, ele Togo, Benin, Nigeria, Burkina Faso, Cape Coast, fi sia fi. Ta la, adzɔdonu ɖe sia ɖe yi ke ko wobe yewoadɔ dzɔ kɔa, meka ɖe edzi be ne wova Ʋenyigba TV fika godzi wokpɔ ge le, wokpɔ ge le Ekpɔli kpɔ godo afia woyɔna be Dzenfuga Hostel. Míele afia godzi fifi le afia. Ebe, míayi ɖe nya dzi. Fifi le afia míegbɔgblɔm be efiawo koe ate ŋu aɖe gbe na dukɔ. Meka ɖe edzi be efiawo ƒe gbeɖeɖe na dukɔa kple ne fiafiwo ƒe tɔtɔ kple ame bubua kple mía viwo ƒe nudodoa, efiawo koe ate ŋu toe. Me nenema gblɔm nèle ene. Menye fiawoe ɖeɖe tso. Gbã, dzilawo le eme. Eya mee megblɔ. Dukplɔhawo le eme. Aƒe fiawo le eme. Eme ya me tɔn be sɔfowo kple ame susɔewo ɖe. Sɔfowo ne wo amewo va gbɔ ɖe. Gaƒoƒo ɖe si nu wova ko wodzo. Gake wò dzila ɖe, ɖeviawo le gbɔwɔe sugbɔ wu. Ne vi ame ɖe vi kpɔ prof ne nye be vinye kɔ mobile phone ke ke menya be mobile phone mele si o wo kɔe va ɖo aƒe me mebia be fi nɔ kɔe tsoe. Ne mebia be fi nɔ kɔe tsoe ko tsi nam be afi afi yi kɔe tsoa ma trace teƒe akpɔ be phone ke mie ɖe tawɔea. Eze nya ma. Alo fi wòkpɔ tsoe. Ma kplɔ yi ɖe, ne kplɔ yi ɖe teƒea. Ma va la kpɔe. Ok. Ya ta menɔ nu be nye nya ƒe nya dzi se. Menya nye dzi ɖe o sɔn. Medzi be ɖe agbe nanɔ agbe wokpɔ be wobe bu fofowò kple dawò. Nanɔ agbe didi. Wobe ne nanɔ agbe dedie. Ko wonɔ gblɔ be agbe dedie ɖe. Amewo nɔ nu be agbe didi. Dedie nyenye ɖe agbe didi le eme. Nudzedziname le eme. Nu geɖewo le eme. Nu sia nu anɔ dedie ɖe na wɔe. Ta ne ɖevia kɔ nuwo va aƒe me yi, ɖewɔe ɖevia dzila aɖewo kpɔ be ɖe enu ma yi viwo mate ŋu aƒle o. Gake ne wokpɔe va, ɖewɔe ɖevia dzila va do ɖe ɖevia gbɔ be do ga nam. Vɔ nya be yi vi mele dɔ aɖeke wa o. Ya kɔ ga ɖe si nu kɔ va aƒe me. Ya wò dzila va le gbɔgblɔ be ne do ga nɛ. Ne ame ɖe wòla fraud yi, ke wova kɔ ga va aƒe ma, ke wòva do ga ele gbɔa, ke ni ega power yi be ni gawɔ nu ka, ni gawɔ mɔ. Ta ne menya be vinye mele dɔ ɖeke wa, ke wòva kɔ ega kpekpeme ɖe si nu, ekɔ va do ɖo ɖe aƒe nye me. Ko ya ŋtse me be o, edɔ le ŋunye xoxo. Ega mele asinye o. Ta Mawu ʋu agbo na wɔe. Ele nu ma ɖu gbegbe. Wòafa wòafa ɖe nua me gake axɔ dzo ɖe dɔwɔe me. Ne gake enye ne kɔ do ɖe afia ɖe, enya be esɔfo aɖewo kura hã la, nenye be wokpɔ nene ƒe ame mawo tɔgbia, ke ne wova tsɛtsɛ nema, woƒle ʋu gã ko wova park ɖe sɔlia me kɔa. Yi ko wodzina nɔƒe yi ke nye nɔƒe kpekpe. Wokɔ nu be nonɔ afi ma godzi. Ke ne wokɔ ga la, be wova ne home aɖe tɔgbi la, woagbugbɔ ga yra ɖe edzi no. Evɔ wòmenye sɔfo ma, menye dɔkɔ ma me ma le o. Taflatse, ne ɖe wova yi afia ame aɖe be ga o, ɖe wova yi frɔd ame aɖe o, ewò menye o. Gake wò sɔfo ma ye ne e me nɔvi e ni sɔlimedela ma enyagbe va gbɔwò kɔa, Oo, eva gbugbɔ gava yra ɖe edzi, gbe do ɖa ɖe edzi. Ke fia be efia dzi ma ne yayram ɖe nu ɖe ne ne enya e yayram ɖe efia dzi loo alo nu ka wònye wɔm nèle nɛ? Ɛɛ, ekpɔ be ɖe. Ɛɛ, ma me si me sɔfo ɖe sia ɖe wɔnɛ. Good. Ne mi be sɔfowoa. Eɖewo. Ɖewo. Ok. Elabena ɖe, ɛɛ, sɔfo ɖeke mele ame ɖeke yome nɔ gbe ɖe. Ya wòatsɔ tu ɖe amea dzi wòatsi mi be ɖe nàkɔ ga vɛ nam o. Ok. Ese nya ma? Gake enya nu ka dzɔa? Mawunya aɖewo tɔgbi ke wòle be ne wogblɔ ne mía, Ok. womegblɔna ne mí o. Ese nya ma? Ok. Ne wo mi xlẽ Ezaya ƒe agbalẽ. Thank you. Tabla atɔ̃ vɔ nyi. Tabla atɔ̃ vɔ nyi. Ezaya 58. Ezaya 58. Reading for verse nene verse 7 going also. Okay. Ebe ɖe mi ka mo na ameawo eye miagbe nya na wo. Ah. Mi ke mo na wo. Eye miagbe nya na wo. Miagbe nya na wo. Eye ta ne ke ame aɖe. Kɔsɔ kple tɔgbi esi be nu xɔme. Ne ame aɖeke le nu gbegblẽ wa. Ke wòe wònye nunɔla. Ya va la na zikpui kɔkɔ ye. Efia be ele amea promote yi. Ok. Wòle amea do ɖe dzi. Be ɖe dze agbagba nàgale afi mɔ. Ok. Ne nàgava. Ekpɔ be ɖewoe ɖe ne ame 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 kewoe ke na gakpekpeme wokɔ kpekpeme teƒe na woe ɖe. Yeah. Menye Mawu subɔlawo nyo. Megblɔna be ame mawo sɔlimedelawo nyo. Ok. Efi sɔlimedelawo le vovo na Mawu. Sɔlimedela le vovo na Mawu subɔla. Ok. Nu mekawoe nye sɔlimedelawoe? Ne ma yi ma le tsi ma yi sɔlime ma kɔ ma kɔ ʋu gã yi ma ta avɔ gã ma do afɔkpa gã. Ne amewo no nya be ŋtse yi me le amewo me. Ok. Sɔlimedelawoe mi. Ok. Gake ame yiwo ke nye Mawu subɔlawoe ɖe yewo nye sedziwɔlawoe. Mawu subɔlawoa. Yewo nye sedziwɔlawo. Ok. Gake sɔlimedelawoa yewo wɔna nu ke nye sedzidalawoe. Ok. Mí mí gafi ma hã gbɔ va ge alabe enufiala nenye enye sɔfo alo Rev Sefaji. Ebe ye be tsɔtsi tsɔ fi ka? Victory Bible Church International. Victory Bible Church International. Akpa ka Bishop Bishop Tachi Aboe ƒe church. Ya míaƒe branch le Takla. Takla duka me. Takla tokɔ kple Gbɔgame dome. Míegbɔna afi ma va ge. Míaƒe branch ɖewo tso le Kabone. Katã. Eʋuwo gbɔ me. Fisi afi kexe be ne woɖo demi tse no be le Victory Bible Church di kɔa akpɔe. Rev ɔ be fifia game míalé. Ta nuka tututu ye ke míate ŋu wɔ ge fia kɔ míakpe ɖe mía tɔgbuiwo kple mía fia efiawo wo katã wo ŋu kple susu be la ne etsɔme nano mía viwo si. Nu yi ke míawɔ akɔ kpe ɖe mía tɔgbuiwo ŋu nye be ne meka frase ɖi taflatse ne megblɔ nya ya ate ŋu ave tome na ame ɖe. Gake manyo kɔ ke ɖeko nàlé ne ame aɖe ke menya naɖe oa, ne wòana wòanya. Ta ewɔ abe ɖewoe ne wòle wɔwɔ asigbea, míawo míenɔ gbɔgblɔ be ewɔ abe mía tɔgbuiwoa wole alɔ̃ dɔ. Nye mebe mía tɔgbuiwo le alɔ̃ dɔ o lo. Ewɔ abe wole alɔ̃ dɔ. Alo hiã be woatso ɖe mía ŋua? Ne menya le ewɔ ko ewɔ abe wole alɔ̃ dɔ ta míaʋuʋu. Leke míekɔkɔ aʋuʋue? Ɛhɛn, ele be ne mía dumeviwoa, ne míwɔ demonstration, ke míbe demonstration amewo menye be míakɔ kaklati ɖe asi ala nɔ ewli do le ablɔ dzi o. Míakɔ afɔ ayi ɖe tɔgbuiwo gbɔ. Ala gblɔ, nenye be míyi mí le afia nu wɔ ɖo, míala gblɔ ne woe be fifia fi kexe duɔ ɖo ɖe. Ne wobe no gakɔ, no me, no me, no me ge ɖe eduɔ mɔ ɖe, eduɔ le gbegblẽ be. Rev. Ewɔ be fifia ɣeyiɣia elé mí, wokaklã na mí be esusu aɖabaƒoƒo woame ene, si ke nye yevuwo be mí tɔ woame ene ye koe susɔ. Ta fifi le afia ɖe, míedi be nàdo gbe na ame woame eve. Nye hã mado gbe na ame woame eve ko ne míako egbetɔ akɔ se ɖe afia. Menye egbea koe nye ŋkekea nye eŋɔ fia ge o. Míanɔ fiam ɖa 24 minutes míeɖu. Ta ewɔna abe ŋkeke vi sue aɖewo, menye be ŋkeke o, wɔna vi aɖe gale ŋgɔ na mí. Ta fifi le afia ɖe, nuka tututu ya nye gbe ka gbee wò ŋutɔ nɔ wò azã ɖu ge na wò sɔlia me? Nye ƒe azã ele ɣleti ƒe yi gbɔ mlame dzi. Eƒea megbɔna. Ɛɛ gake mi mekpɔ ɖo ŋkeke haɖe o. Kpɔ ɖo ŋkeke aɖe. Ɛɛ gake Tunivi gbɔmetɔ ya ele 27. Ɛɛ nu yi he míagblɔ ko nye be ɛɛ ne amewo di be ne míva ne míva nɔ ɛɛ enufiala le Ʋenyigba TV ne yewo nɔ sese ne yewo nɔ kpɔkpɔ ne yewo nɔ nu enusɔsrɔ̃ vavãwo ese ne wodo adzɔ kple Ʋenyigba TV. Ne wodo adzɔ kple Ʋenyigba TV. Ne wonya do adzɔ kple Ʋenyigba TV kɔa, ele ele gbɔgblɔ ne mí be edɔ yi gɔme he mí dzea ne mí va yi ɖe dɔ dzi. Oh, okay. Gake ne wome do adzɔ kple Ʋenyigba TV oa, ke mí le gbɔgblɔ be edɔ yi ke wɔ mí la, ne mí tɔ te elabena nu geɖewo le mí gbɔ fafia ge. Me be míawo nya nuwo ame ɖeke o. Okay. Ne nu geɖewo le mí gbɔ fafia be míagava srɔ̃ nu geɖewo. Eye enu yiwo ke míagava srɔ̃ ade ame geɖewo dzi. Enye negblɔ fia be ne wodɔ dzɔ kple Eʋenyigba TV-a, meka ɖe edzi be enye nya yi ke dze anyi, edze atsɔ ŋutɔ. Ʋenyigba TV-a, meka ɖe edzi be ekaka ɖe xexeame godoo. Ne woli le afi sia afi, wokpɔ ge. Ne woli, fifi le afia, míele yame loo. Me sia ame yi ke lé Ʋenyigba TV kɔ, wo mía kpɔm ɖaa. Ta fifi le afia, adzɔdolawo katã ne le Ghana godoo la, Míegbɔna wobe nɔba kɔ ga da ɖi ye ame aɖewo ɖeko wokpɔm fifi le fia. Míedze wɔna gɔme, medzidzi aɖeke o. Meka ɖe edzi be míegbɔna wobe telefon nɔba kɔ ga da ɖi alo kaƒomɔ míegbɔna da ge ɖi. Ta wo nonu te nonu míakpɔm ɣesiaɣi ko. Ne kaƒomɔ nyagbe va kɔ, ne wonyagbe yɔ wo kɔ, adzɔdonu ɖe sia ɖe yi ke ko wobe yewoawɔ kɔa, Ne woyɔ kaƒomɔ ma kɔa, ne wo yome tsi ga ayi afi ma godzi ava wo ŋka, ava xɔ dzɔdonua, ava kɔ nu, ava ava kɔ nu. Wome wome womekɔ womekɔ fi wometsi akaɖi kɔ dana ɖe fia ŋuti te o. Ke boŋ woadze be kaɖia nenɔ atia dzi be wòaklẽ na aƒea me katã. Ne le dɔ ɖe wɔa, ke kɔ kɔkɔ da ɖe kotoku me. Wobe ga menɔ kotoku me dzi vi o. Ta ne nye be womete ŋu le enudzadzra wɔwɔ me va le adzɔ do wome va le wome va le edzra wa. Ne wodzra nua le aya me, ye amewo kpɔe. Ne wole to me tse wole ti wɔ be ava ƒle. Ta ne ame sia ame di be yeƒe asi gba ne keke ta. No ewo ke mi ame ɖeke meganɔ one corner si tsa o. Ne ele asi tsa ƒe menya le boblo do ko la, ele one corner si tsa. Gake ne ele asi tsa he dze agbagba he ke le boblo do ya, ke ekpɔ ame ɖewo no yi ɖe ege, ame ɖewo enu to mɔ le, gake wo le boblo do nua, eya ta amewo woato woabia be ofi ka teƒe ke le, woava va ƒle nua na wɔe. Ega menɔ kotoku me ɖevi o. Eta ega dzi ega. Ta ne wo be o ne yi va la wɔ nu kemi ko yi o me gblẽ ga. Megblẽ ga ɖe. Nu yi ko be woawɔ ko nye be ke agbawɔe akeke ta. Ke amewo anya fi ke woƒe agbawo le. Ana onudzraƒewo. Onudzraƒewo le. Agbe mexɔ si o lo. Teƒe gbogbo le asiwò teƒe blave o teƒe blatɔ̃ ewòe dze agbagba ko nàva ge ɖe Ʋenyigba TV. Ne va Ʋenyigba TV. Ne nya va Ʋenyigba TV koa, nuwò siwo katã akaka ɖe xexea me godoo. Akaka ta wɔ si gbɔ katã. Ne eye ne be ele adzɔnuwo dzi be no dɔ tso ablotsi ne ne yeava ƒle ne yeadzra hã, ne yeado ka kple Ʋenyigba TV koa, enu wɔ le eteƒe. Keke ablotsi ke. Ne wo be ne yeayi ɖe ne yeado agba tso China. Ne yeava dzra. Le Ghana. Le Ghana. Eme nya me ka dzi wòato. Ya va do ka kple ʋenyigba TV. Kasia be yeanya o agbawo va ɖo habɔ na wɔe. Menye 419 tɔ ke mi woatsi na wo be ɖe. Agba kɔ ega ke lele ve. Ne yewo kɔ ga agba ke lele ve na wɔe. Kasia be yeanya va ko ega tse fiasco. Agba tse fiasco. Naɖeke medo go. Ta ne edi be Ne yeado adzɔ. Woƒe asigba ne keke ta kɔ. Ne keke ta. Ne yiƒe asigba ne gayi to kɔa. Do ka kple Ʋenyigba TV. Anyo ŋutɔ. Rev. Fifia ewɔ nam abe eye evia ɖe gale mía si. Wogane mɔnukpɔkpɔ mí. Technicianwo be wobe fifia la yewokpɔ be nusianu yiyim ɖe nɔnɔme nyuitɔ ŋu ta yewogana mí aɖabaƒoƒo vi aɖe kɔpi. Ta medzi be mabia wo be ɖe, xexea me ɖe, nu ka ta wòva zu aleke fia tututu koŋ ɖo? Aleke ko egbemasemase, gbemadzedzi, esrɔ̃ kple srɔ̃ ƒe gbemedzi dzem ne wo nɔnɔewo ɖe, nu ka gbɔ tsom wòle ko? Abe gbɔgbɔmenukpɔla ene, woyɔna be Rev. Sefadzi. Nu yi enu enu ma ele mɔ vovovo nu. Ele mɔ vovovo nu. Eɖewo li ke nye gbɔgbɔmenu. Aƒe ɖewo li tse ke nye am ɛɛ numame ke yevuwo yɔ bena be habit. Ok. Ne ame ɖewo yi srɔ̃ɖeƒe ɖe, akpɔ be gift ɖewo ƒe amewo xɔna tso esrɔ̃ɖeƒe ma, enye nugbegblẽ be woava ame ɖewo ƒe srɔ̃ɖegbea me. Oh, ok. Ame mi kpli mi le, mi miaƒe gbe sɔ, mi ɖe mia nɔewoe, mi le nu sia nu wɔ fine. Gake ewo ke srɔ̃wɔe va ɖo aƒeme ko egbe etɔtɔ. Womenya nu ka tse le dzɔdzɔ. Ɖewoe tsea, etsona gbɔgbɔme gbɔ, nuwo gbɔ. Ame ɖewo kɔ nu ɖe kɔ ve ɖe mi ɖe, mi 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 wɔe ko mi le zã tsitsi. Enu mawo betea, egblẽna srɔ̃ɖeƒe na ame. Ɖewoe hã, ne wowɔ nenema, womiyɔna ɖe le gbɔgbɔme be vekele gbɔgbɔ. Vekli, vekli gbɔgbɔ. Ya wode vekli mia dome. Ne no de ve ve. Nu ka wòhiã be sɔfo na ekpɔ be mi sɔfoa ɖewo, bishɔpa ɖewo, mi ɖeka yɔgo, mi sɔfo ɖeɖe ko yɔgo, mi mamlɛwo hoo. Prɔfɛt ɖewo. Prɔfɛta ɖewo. Menye wo katã o. Me sia ame ɖe ɖe ɖewo. Gakea nu mawo tɔgbia, ne wobe ne wokpɔe ɖe, nu ka wòhiã be wowɔ? Eɖewo lia, mote ŋu tɔ nyateƒe ne nyɔnuwo, vevietɔ nyɔnuwoe da sɔ le ame ko. Be nu yi kɔ dzɔdzɔ mee nye wole du dzi hafi agblɔe ne bishop, anɔ du dzi agblɔe ne prophet, anɔ du dzi agblɔe ne sɔfo, anɔ du dzi agblɔe ne wotɔ ko ɖi ko nyateƒe matomato ɖi ɖo mɔta ŋutɔ nyateƒe ne nyɔnuawoa? Nyɔnuwo koŋ ɖo mɔta ŋutɔ nyateƒe na woa? Prophet, magblɔ nya ɖeka na wò. Nenye be wònɔ le akple ɖa ne srɔ̃wò, wònɔ le nu nya ne srɔ̃wò, eviwɔwɔ ke mi dɔ le wo ŋu le aƒeme, ya o o o o o srɔ̃ hã manɔ nye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame lo, danye fɔ makpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Alele danye fɔ makpɔ, ye ku ge nenema wonɔnɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame la, danye fɔ makpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔ makpɔ, ku nye gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame la, danye fɔ makpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo woadze. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo woadze. Alele, danye fɔmakpɔ, nye gbe nenema wonɔnɔ ge lo. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame le danye fɔmikpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔmikpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame le danye fɔmikpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. Meyi ke metu o, ame yi ke metu o, meyi ke metu o, ame yi ke metu o, meyi ke metu o, ame yi ke metu o, meyi ke metu o, ame yi ke metu o. Alele danye fɔmakpɔ, yekugbe nenema wonɔnɔ ge lo. Ìyàwó ṣe o, kàtà sọ̀rọ̀ àmàlẹ̀ ewu. Àmọ̀nà mọ́gbọ́ gbọ̀dọ̀gbà náà mọ̀lá dáyà fọmọkọ. Ẹ̀yẹ́kùgbà nánà mọ̀ ọ́ lọ́rọ̀. Àlẹ́lẹ̀ dáyà fọmípọ̀, jòyẹ́gbà nánà mọ̀ ọ́ lọ́nà gbòòrò. O ti abẹ́lé ṣe o. Ònú kàtà sọ̀rọ̀ àmàlẹ̀ ewu. Àmọ̀nà mọ́gbọ́ gbọ̀dọ̀gbà náà mọ̀lá dáyà fọmípọ̀. Ẹ̀yẹ́kùgbà nánà mọ̀ ọ́ lọ́nà gbòòrò. Ọwọ́ gbọ́dọ̀ ní abẹ́sọ̀ àjẹyẹ. Yóò tọ̀ ọ́ Ní abẹ́sọ̀ àjẹyẹ lóko ní ajídùn mọ̀gá ọ̀ àjẹyẹ. Ọwọ́ gbọ́dọ̀ ní abẹ́sọ̀ àjẹyẹ. Yóò tọ̀ ọ́ Ní abẹ́sọ̀ àjẹyẹ lóko ní ajídùn mọ̀gá ọ̀ àjẹyẹ. Àlele ẹ̀dáná fọmọfọ àyẹ̀kúgbà nana mọ́ màmá gbòòrò. Èbí abẹ́lé ìṣó òmù kàtà sọ amánà yẹ̀wùdé. Àmọ́nà mọ́gbọ́ fọ̀dọ̀gbà náà mọ̀lá dáná fọmífọ́ àyẹ̀kúgbà nana mọ́ màmá. Ta srɔ̃ hã manɔ nye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame lo, danye fɔ makpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Alele danye fɔmakpɔ, yeku ge nenema wonɔnɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame la, danye fɔ makpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔ makpɔ, ku nye gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Ɖevi ame le esi o. Nu katã sɔ ame le nye ŋu ɖe. Amenɔ megbɔ fɔdogba na ame la, danye fɔmikpɔ, yekugbe nenema wonɔnɔ ge. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo woadze. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo woadze. Alele, danye fɔmekpɔ, nyegbe nenema wonɔnɔ ge lo. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔdogba na ame le danye fɔmikpɔ, yekugbe nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔmikpɔ, yekugbe nenema wonɔnɔ ge lo. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔdogba na ame le danye fɔmikpɔ, yekugbe nenema wonɔnɔ ge. Meyi ke metu o. metu o. Ame yi ke metu o. Me yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Me yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Èvi amelesio nukata sɔ amele yewu. Amenɔmegbe fɔdogba namela danye fɔmukɔ. Eyekugba nenema Alele danye fɔmakpɔ kunyegba nenema wonɔnɔ gbelo. Èvi amelesio nukata sɔ amele yewu ɖe. Amenɔmegbe fɔdogba namela danye fɔmukɔ. Eyekugba nenema wonɔnɔ Owó gbọ́ miabe zɔ adzeye. Miabe zɔ adzeye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo adzeye. Owó gbọ́ miabe zɔ adzeye. Miabe zɔ adzeye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo adzeye. Alele enye fɔmakɔ. Wònyegba nenema wonɔnɔ gbolo. Evi ame ɖe si o, nukata sɔ ame nenye ŋu ɖe. Amenɔmegbe fɔdogba namele danye fɔmikɔ. Yekugba nenema wonɔnɔ. Alele danye fɔmikɔ. Yekugba nenema wonɔnɔ gbolo. Alagbe kɔkɔkɔ. Yalesio, nukata sɔ ame nenye ŋu ɖe. Amenɔmegbe fɔdogba namele danye fɔmikɔ. Yekugba nenema wonɔnɔ. Me yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Me yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Me yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Me yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Alele danye fɔmakɔ. Yekugba nenema wonɔnɔ gbolo. Ìyàwó nukata sọ ame nenye ŋu ɖe. Amenɔmegbe fɔdogba namela danye fɔmakɔ. Yekugba nenema wonɔnɔ. Alele danye fɔmikɔ. Dzonyegba nenema wonɔnɔ gbolo. Nukata sɔ ame nenye ŋu ɖe. Amenɔmegbe fɔdogba namela danye fɔmikɔ. Yekugba nenema wonɔnɔ. Ewɔ gbɔ be miabe zɔ adzeye. Miabe zɔ adzeye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo adzeye. Ewɔ gbɔ be miabe zɔ adzeye. Miabe zɔ adzeye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo adzeye. Alele danye fɔmɔfɔ. Ayekugba nenema wonɔnɔ gbolo. Evi amele iso, nukata sɔ ame nenye ŋu ɖe. Amenɔmegbe fɔdogba namela danye fɔmikɔ. Yekugba nenema wonɔnɔ. Ta srɔ̃ ame nonye ŋu ɖe. Amenɔmegbe fɔdogba namelo danye fɔmakpɔ. Yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge loo. Alele danye fɔmakpɔ yekuge nenema wonɔnɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu. Ame nɔ megbe fɔdogba na ame la danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔmakpɔ kunyagbe hã nenema wonɔnɔ ge loo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogba na ame la danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe ɖokpe miadzi dumegãwo adze. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe ɖokpe miadzi dumegãwo adze. Alele tanye fɔmakpɔ yenyegbe nenema wonɔnɔ golo. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge loo. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. Me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o. Alele danye fɔmakpɔ yekugbe nenema wonɔnɔ ge loo. Nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la danye fɔmakpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔmikpɔ dzonyegbe hã nenema wonɔnɔ ge loo. O vi ame le esi o, Nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. Wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe ɖokpe miadzi dumegãwo adze la. Wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe ɖokpe miadzi dumegãwo adze la. Alele tanye fɔmɔfɔ yekugbe nenema wonɔnɔ ge loo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la tanye fɔmikpɔ yekugbe nenema wonɔnɔ ge. Ta srɔ̃ hã manɔ nye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame lo, danye fɔmakpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge loo. Alele danye fɔmakpɔ yekuge nenema wonɔnɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔmakpɔ kunyagbe hã nenema wonɔnɔ ge loo. Ɖevi ame le esi o, Nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe ɖokpe miadzi dumegãwo adze la. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe ɖokpe miadzi dumegãwo adze la. Alele tanye fɔmakpɔ yenyegbe nenema wonɔnɔ ge loo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge loo. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la danye fɔmikpɔ yekugbe hã nenema wonɔnɔ ge. Me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi. yi ke metu wo o. Me yi ke metu wo o. Ame yi ke metu wo o. Me yi ke metu wo o. Ame yi ke metu wo o. Hello? Hello? Ebe mi mi ga continue program ka nya kan kwansa. Eh, amewo va ya. Ga mi ga Eh, le bi va. YouTube. Eh, míele YouTube me. Eh, okay, eh, nya kan kan. Ga mi ga gɔme dze ge. Ye mi yi ɖe vote ye. Eh, kan mi le Vanyigba TV. Eh, ka ne ho do le Facebook wa Twitter. Eh, Rebe, Prof. fifi le fia, wobe fia, wona mi aɖaba ƒo. Fifi le fia, wona mi aɖaba ƒoƒo woame etɔ̃. Míakɔ do gbe ne míaƒe ame vevi aɖewo. Eve Evenyigba TV ya míele. Fifi le fia, míegblɔe do ŋgɔgbe be ame yiwo katã be yewoadɔ dzɔ, mogaɖo takpa aɖeke o, ne wova Evenyigba TV. Evɔ. Evenyigba TV ya, ele Pɔli megbe le afia, Dzeŋfuga hostel. Míele afia, míele anyigba le dziƒoxɔ dzie, gake míele hotel afia. Ne wova kɔ, wo ŋutɔwo nɔnɔmetata ɖe sia ɖe kpɔ ge le afia. Ta fifia mí le ke nye ewɔ abe Rev Sefadzi ele tsɛtsɛ ɖe, tsɛtsɛ ŋkɔ ɖe. Victory Bible Church. Victory Bible Church. Fifia míedzi be míaƒo nya ta nàdo gbe na ame ɖeka eve aɖe kɔ míakɔ gbedodoɖa akɔ wu ŋui. Do gbe na ame woame eve pɛ ko. Medo gbe ne aƒenɔ nye Helen Ahali kple nye ƒe ƒomewo katã tso Matse. Enyo ŋutɔ. Megado gbe ne ame sia ame ke xe le to ɖo mí, xe le ke le mía kpɔ tso dzidziƒe kple kpuiƒe. Katã. Mi me medo gbe na ame sia ame. Enyo ŋutɔ. Ta ne ame sia ame di be ne mi gava enu ke gɔme mi dze ne mi yi ɖe edzi koa, ne wotsaka kple Ʋenyigba TV, ne game ya de koa, ke woanɔ míakpɔ míanɔ aɖaŋu ɖo. Esɔ vi ne wote ŋu va le adzɔdo kple Ʋenyigba TV-a, woaƒo woaʋu kaƒogbo woabia babia míaɖo ŋu ne woe. Eme kɔ. Ɛhɛn, nenema program anɔ. Efia be míegbɔna ekaƒomɔ kɔ ga da ɖi ƒe susu be la, ame yiwo be ne yɔyɔ kple ame yiwo be ne woadɔ dzɔ, ne wole adzɔge ne zã do mɔta va afi o la, ne míekɔ ƒo kaƒomɔ da ɖi kɔ. Wa- Wa ŋuteƒe kpɔ ge. Woayɔ. Rev Sefadzi be do gbe ne be lɔlɔ̃tɔ Ahali nuka Helen. Helena Ahali. Enye Rev Sefadzia esrɔ̃ ema. Ke nye hã makɔ mɔnukpɔkpɔ ya. Ya nye ŋutɔ woyɔna be tɔgodo makpa alo yi ko va xɔ Vincent Hodolia asinye. Ta tɔgodo makpa fi sia fi ne le kɔ. Wobe tɔgodo makpa, tɔgodo makpa, tɔgodo makpa. Ta nye ma ko mɔnukpɔkpɔ ya makɔ do gbe ne srɔ̃nye lɔlɔ ŋutɔ. Eŋkɔe nye Esther Gagba ɖeka pɛ koe le asinye. Ta nye míanɔ Bakupe. Bakupe. Aha. Bakupe. Ta anyo ŋutɔ be míako egbetɔ hã míakɔ se ɖe afia. Rev Sefa dzi la, ne dze agbagba wɔwɔ ŋka, ɔko ɔƒo nya ta na mi. Magako mɔnukpɔkpɔ ya kɔ do gbe ne míabe mía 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 míabe ŋunɔla yi ke ne le Volta Region katã. Mígagbe dom ne ke be Honourable James Gunu ye kpɔna Volta katã dzi. Ame ɖeka pɛ ko esa ŋgɔme. Míeda akpe nɛ vevie ŋutɔ. Be míedzi lãmesẽ nɛ. Ɔlo dɔ dzi ɣesiaɣi. Na na gblɔ be ne míedze agbagba ne va ne va do alɔ mí. Aha. Honourable James Gunu. Elabe nya míawɔ di be yeagblɔ gake Honourable etsi James atse Gunu, na wòe. Volta Regional Minister. Enu ɖeka ne wɔna mía katã míekafuna wɔa, ye nye be ne míeyɔ le mɔ dzi kɔ, eka ekɔna kaƒomɔ kaba ŋutɔ. Ta míegbagba ɖe sia ɖe dze ge ekpe míakpe wo tɔxɛ. Mí tututu edzi yim le Volta katã. Ale ne kɔ wò dɔwɔnawo wɔmee, ale ne kɔ tsatsam le MP wo ke kple ministawo kple DC wo woƒe dɔwɔna, ale ne kɔ tsatsam katã yima, míekpe ge tɔxɛ ne nagbugbɔ nava ɖe ŋume ne eʋe dukɔ katã ne Eʋenyigba TV tɔwo katã nase. Ame yiwo le to dzi, kpuiƒe kple didiƒewo katã la, ne wonya gbe lé Eʋenyigba TV kɔ, meka ɖe edzi be nu sia nua adze fia to, adze ga to, woase agbenya etsi ma toe. Rev. Ko mɔnukpɔkpɔe nàkɔ do gbe ɖa miniti ɖeka kɔ ne míakpa. Yehowa dziƒo kple anyigba wɔla ƒe Aƒetɔ, medo gbe ɖa ɖe ame sia ame si hele to ɖo Ʋenyigba TV. Medo gbe ɖa be ame sia ame ƒe agbe nesɔ. Egbe, e, ame sia ame ƒe bleziblezi nezu ta. Ne ame aɖe kɔ gaga ɖeka nezu gaga ve. Ne ame aɖe le tɔme heda, henye ɖɔdala ne da dɔ, ne, ne da ɖɔ naɖe lã zã. Ne nye agbledela ne wòho agbeliti ɖeka nezu agbeliti, ne ɖo abe agbeliti tɔ̃. Ne nye asitsala ne kɔ aɖu asi ɖo, asi ɖo, e, kɔ nu ɖe ɖo asia, ne nuƒlelawo ne tso didiƒe kple kpuiƒe ne wolɔ ƒo ɖe dziwò zã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye míedo gbe ɖa be nu gbãdzegadzi yiwo ke le dzɔdzɔm le teƒeteƒe wɔ míaƒe ƒenyigba ya ƒenyigba dzi nefa, ekpoƒe nesɔ, agble nesɔ, aƒe nesɔ. Nu sia nu ke ame ɖe kɔ asi kea ne ne dzi ɖe edzi nɛ. Ame yiwo katã le mía kpɔm ke wole dɔ wɔm, wome promote wo kpɔ, womedo wo ɖe ŋgɔ kpɔ o. Le woƒe dɔwɔƒewoa, medo gbe ɖa be ne ɖo dɔwɔame do hele gbe nye se le ŋu e fianyi ya, ne ɖo dɔwɔƒewoa woado wò ɖe ŋgɔ. Gblɔ nam be amen. Le viwòwo wo evi maɖotowo no zu vi ɖotowo, evi gaglawo no zu vi bɔbɔwo. Míedo gbe ɖa be míaƒe fiawo la no nyɔ abe ʋe fiawo ene. Míedo gbe ɖa be Mawu nunɔlawo katã woƒe wo katã no wɔ ɖeka ne woa ne míakplɔ du ya be edu ya nenyo. Ne ame aɖe nye nugbedadrawɔla hele mía dome ɖe, Yehowa, míedo gbe ɖa be woƒe ŋusẽwo katã netsi to, eye míebia bena amenuveve gã neva ne ʋenyigba TV. Ame sia ame xe le mía kpɔ hele to ɖom mía, míebia amenuveve gã ne eyama. Míebia ŋgɔgbeyiyi ne eyama. Le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Ame kɔkɔewo katã no xɔ dzi nam be, Amen. Amen. Akpe. Mawu neyra toɖolawo kple nyaselawo katã. Ne wòdze ŋuwòe be ne míegava kɔa, do ka kple Ʋenyigba TV. Ʋenyigba, anyigba nenyo, nu sia nu neyi ŋgɔgbe Míekɔ bobobo. mɔkpɔkpɔ ya kɔ do gbe ne Wɔtoe dukɔ, mama le Wɔtoe le afiya kple ame sia ame. Ezã ne he ɖe agbe vɛ na ame ɖe sia ɖe. Ame sia ame naku drɔ̃e vivi, wòamlɔ anyi vivi, adɔ alɔ̃ kple lãmesẽ. Woafɔ tsɔ kple lãmesẽ ayi ɖe yiƒe dɔ ɖe sia ɖe yi ke wòwɔna ekpɔna egbe bolo la, woayi dzi dedie le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Ame yi ke metu o.